Yada CBM yesamu akwa bado Adom TV bedwam dwumadie yi eso yada radio sepa se nenso 27th May yenyina ye wonkwa ewa hoden fasedama de obo enya wo pɛ ne Wontumi ne Wonyansa usika bi ne wodin bi a waje ya Adom ne keke tu sori a Awurade medase se nenso wakan me akante asefo ho ti fa me kɔ ne fa me bra asomdwe mu oya Awurade wa yedada na wo say puan o ka bi ahyeso tie mu ache yedase stations ne doso dan so de abri bia na Adom TV na o de yeda ye ni som dodo ti na 30 years yi ye dedicated ya mamo no muntia bebre abakɔ nanso ye gina mu 30 years a na ye say ya hwefo ne yetiefo papa bi anopai ye bo ye mu asechia mo da mo ase papa radio fosu 97.1 ye chia mo mamo akwa abadwumadie se bedwam de 5:30 ene ye ban from mo de nwom saa na apostle Dr. Nita Kutego baye e be hye ye nkran ne nso owie ye news no ene ye de to aso a akwaje ahome kitu ya sa begina ha ene de obon krata no ene online Adom de no ebro medi de afia amankwa tamaklo meni owura asante da ko Benjamin na egina ha anope be me na anope menchi awe na bia boko de mo designer no so ya de mu tops no enye bad at all nti fa enye bad e kan nsimfo amiensa na ewe kwabna sante entade shem enye bad kura kwabna sante entade shem enye bad kura okay so odi enye bad kura so dia fa enye bad kura ka nsimfo amiensa kwabna suban enye bad kura kwabna suban enye bad oh yeah you oda wa sere dampam sa o ti na yi o dampam na o sisi kakofo we hamadi ti to asansemfo we so afiatie rate to abei so to ebei eso to ebei so de bi ntime to this all the adianta ya adianta ya monya me so bo ero de obetu hey Paul Penno man da from no man sense from odebi e oni am for Allah ye be call the first one be fair no adianta ya e monya me so bo kuntu hwe ni nchia no me de defe kakra ka ba e ba say e ye pe e ja bi hu a e ja bi ti ase ye ko ye nim we the tisi ze mo we dey we funtu na fu dan che fu so open them re me jiji tata me ye kom ono o so na se funtu na fu dan won timi eni funtu dan fu bia ku bia ahoma no be kirum funtu na fu dan che fu na fu omo nyina mo fu ye baako so omo didi biribi ara omo pre me sa fa no ko bi ba na sankofa enchi eni mani me ye die oh Awurade Yakobo ye ko jame no sa me ho wo hu di anti na ta se tezi ye be to abai tie de si achi obi a ade achi nkwa na sisa mi ati ni ma cho ye hia kese pass wa so wo be hwe yi na wati betutu ana mo si se ma wo do to jo de oboka atem de bre e be me ho kwa afia ma kwa dika ka da se apomudi nkomo ho agokansi ho awsepe ho asemidika na fe de pese mu de ato aso ma on the wings of a director Weber set designer Mark Weber ye kai de ma me da form Pierre de ma me da form na de ma me da form no e ma bisuya nya ya akode na Pierre enye easy me mu be ma wo sua from last week Monday be see o ma me da form usu be ma mu ubegina brane no be ma su say we de be ma su pa eti Pierre ya akokese pa de no o ya me enyina wo chi sa ba e kremofo count down so ba kremofo wo ha me elder why o bom pa ya wie no na wakọ di wadwane video timi brem ya ne ensa to ano ne brem ya no say ni grab and all my Christians so the question about when you akukuduro and they say brem elder about why you fast no problem the check kremofo nyina camera for the sound ne e makeup for the set designers we edamu nyina masese maji bo a wo hwe no so de Bribia de kasa asida kese pa de ma. Nti online story de online story adomonline.com de wa ha ni CID releases chairman Wontumi
said ye yankase mu ye de abramo na santemantam mu MPP amanyoko no dwamtene last week and abambofo bo ehye no so ana omko no fie ne search no niema bebre nti na se nura no e wo so oba court nti one ne lawyer Godfrey Dame na mpanifo ahodo bi omo baaye ebuzebisa ne nsem efa fama gudie tuo no so won nkrata bibia ntuba adomonline.com no so ewa ha na ya kire owura bi a wonya mfie aduasa enuboni esum kwabrane ho ne firearms niema bi ekeka ka ho wo zabuzongo no se wani se waka kire mfie aduasa ni onyiri yo nso nuboni mfie aduasa 30 ai ene no so omo akire no ntie ho asem so enie ma mesamra local no mu biem 17 arrested in anti-galamsey operation was Samra boy. Operation be akoso was Samra boy ho Western North and Western. Ama nipa dunson pedifonsa kan womo. Just say galamsey no die. Edin. Nanu etwa mu ko yi so ye da we. Wa hu bi dia no. Yeah. O kakra kakra. Just ya kan wo munti o. Yeah, ni enti. Omo no ye hon. Me no wa. Oh, so me nya bi. Enti enuanom na ye. Ye yerenom na ye. Ye kuru na ye. Ye ma na ye. Yeah, ni ye. Ai bia na ba bonsu kase ni mu na ye gidim ni enunum. Adwen pa. Enti enso ho asem ni na judge caution against premature plea bargaining in Adubwa his case. And also ho asem obadom online.com and some afofro bi na fiwaje bre akenkai. Yeah, the Daybreak Democrat and Besha said it was a KGL chairman win CEO award again. About somebody and a few comes to one baby and nine KGL pay pound down. Kasipaya from Ghana to exit IMF program in 2026. Saya find the IMF monetary fund for my paid at to say when you made the chair 2026. Saya Gufano, the Biada near Cosradi, nobody share my MPM officer and she won't be there. I catch it and no question CID pay for month 2 a year. No. Also coming up, how YEA and the Kofiba and Japan aided the 2024 Mahama campaign. Hey. Okay, so I know what's I want to say. About the overseer, the Democrat, or say pass on CD gains to Ghanaians. Mahama urges businesses. Yeah, businessmen and women. Oh my God. President Mahama, I said they see the now what they know. AC Gina Brand, Kakaka Krebana. Yama timemufo o man Ghana this year no omunhu no munya ehun eye emfaso de. Coming up, fight against looting of state lands disregarded as government renews Clement Jato's license. And what's han say? And after CMD calls for innovation and sustainability in food processing. Cocoa marketing company they can omo de shebi ba ebe boama bibia tibako fine Daily Graphic so dia ba. Graphic GCB Bank strengthened partnership. And then Ghanaian nurse wins 200 because I mean following $250,000 global award. Congratulations, even though I don't know the details. 2,637 ECG containers retrieved. Minister, if we are not convinced, we'll come back. It was what I said. Containers na yera hu ana se emubi ne hu na ana se ehu no kwa be so na we fa dia na wo ti seven bibiri san komo no ibidi one the Ghanaian Times so jaba flood mitigation in Greater Accra region, more houses to go down it is sure yiri fa 5 no ma PR mu fie wa shalebotwe o mu fie o mo waterway ba woni wan koka se comfort ko woni wan koka Greater Accra Minister na afi o kasa no to onfo ne comfort se eko se ba bia o dan ni si bia ye o si akwan e ma nsuo twitwa di fa so PR tie wo ye mu de ba to timi mfa Ghana branch oboto e be bududo na egu e bu anya afi na ma be jira woni abadaye mo nwini ho bra ya esu e be bu agu ye to mamo e be bu agu ye ko di ye ko da he e be bu agu mo pam ye si en ko ye ba bi ntegre e be bu agu It's a person here. You be bu. The first team, maybe our dynasty no. But them who be who say we have problem now. Maybe we have problem. We say we just say we put up. What about Pierre Ramane? Me young papa. You be bu. You bugu we are. We dey call Flagstaff as and Jubilees. Na ko pay one another. You be bu. You bugu we na say we to crown na. You be bu.
Enti awie na we no ayi eno aye news bi nursing mother ne babo so men nan hye na chie esi nipa bi akwa kokum no e wa wutu breku kuna jana to completed building bi mu na akra ne danche no wo su eso o mu repeat no na nsa ku no Edin o se minim sa sid na gu nipa bitiri mo enti na ya na santa na mi bisa mo se Ewrade so boy yen suban se na nse so enti ya ne sai ni ho amuni o ba tan ya ne babo so me nan hye na chi wakoto no mo na sa kum na ka ho edi abone no waye wo na wasene pa bi na wa mpene a no chi da okoka se University of Education Professor na yakuna sie no woni fie I was a mrano de mu odin like how Bosume akra bosume na yo sane maami achi ene so de etie ne se yen tie nipa ene yen tie ba ane yen parish nipa yin fa e be se go as a deterrent jejeje bibiem sa awo so awuro ko no awo yawo ya na no odin I was here de line between I was here careful yes ye ya wo ye but ebia no odin ebia no odin I don't determine prices ano odin tino eno enso e wadomonline.com ko hodoma benya bi akenka yenyine no so all right na yem fancy yeda so umre no wadaje ode ma ye radio fosu 97.1 yeda mo se papa ye koi siko sikeba erika sedu bodi e beche 1000 Ghana no pay ya *281# option here 4 *281# option here 4 twanisesi na obedi twanisesi multi ha no your numbers am so mo tap ni ananka ya didi ni nyina de akoye mfie ti me stro wo de o advantage no twanisesi na obedi cho Eric ba 1000 na yesre mo ni die mu a mudi a ye fra mo aya amomfa eno ene sei mumfa anya bibia obi me you o picture na obi ehu wa kire o ampa sika na ba me momo ni mu ewo me de kwa akoye we medam as simple just to motivate someone to no hu ampa de na no kre we hu hia Ghana card na de akọ withdraw sika no egu momo no so ya fra mu a ani die mu a ya momfa hu na ma agro no ayede ebi nso ya na phone na dum minim se beto so anu ma hyede dum no ne sei na de fine e beto chese odwen hu a wonti ase mo anya ka fi betwa mu omutwa ma unya ni nanso twa ne di ye cost *281# option here 4 twanisesi Eric said the body de beba asemidi council e be say twa draw back nso aka ho medi afia amankwa tamaklo mini ura sante da kon aka omanhene aka obolo daddy aka former PE teacher ewie ye kwa ba gudi hu nsem etwaso